Skang the le Kchusoyang Isor no khakchangmo yaphaih ou, bo somoing bai jora kaham chung no mthoih ri mi. Tini nrao bai khe Isor ni kautma salaima hing khaphang uaingsouhmo le biaram ni kautma no tui ye chung salai na. Tma mi brouh rao ni sahka wo biaram souhphai mi. Tma mi brouh rao biaram ong ye thoima wo klái mi hingmo ni kautma rao no tui ye chung salai na. Nai di, biaram ni kautma no tui ye sa ni thanng sing khe, chung joto biaram nang sroh se. Chung saohboi saoh rao biaram thuhnai rao sroh se. Biaram hopai tongnai rao sroh se. Chung are khe chung sasaoh no uaingsouh nai na. Tini bsaoh wo chung biaram sroh se. Biaram hopai tong se chung. Abo biaram bai no chung thoi pho thoi nai. Abo biaram bai no chung thoi pho thoi nai no. Accident ong ye thoimo aboro le alada case se. Bo se brouh rao besi baoh thoimo le biaram ong ye se thoi ou. Nai di, chung bura kha ye thoiphi nang thanng pho, bung biaram ong ye se thoi ou. Yar mi bo biaram mi brouh rao ni thing yo souhphai mi. Bo ni kautma no tui ye chung salai na. Biaram chini sahka wo tma mi souhphai mi, biaram bai khe chung no tma mi mthui ye hoih yag mi. Hingmo ni kautma no Bible de chung sa ye chung nailai na. Nai di, biaram le, biaram ni yarung le pap se. Biaram ni yarung le pap se. Pap se. Pap ni bthaima dei se chung biaram ong ou, akhe thoima wo chung klái ou. Abo pap le bro ni ching yo phai mi hing sing khe, Eden thaiblung ching yo se. Eden thaiblung ching yo se phai ou. Adam bai Hoba ni deing yo se phai ou biaram le. Chung nuh ou, tai se yaphang wo Isor bai khe ye Adam bai Hoba no kau rimo tong ou. Eden thaiblung wo joto suh te phol phokra chámai ou, bo se kaham bai hamya sinima mphang. Abo ni bthai no nang ma chánai ya. Are hing ye Kchusoyang Isor bai khe Adam bai Hoba no kau rimo tong ou. Nrao bo chá ha sing khe loge loge se thoi nai. Chung yarung bsung sung ni mani, tang chisnima rao chung pore khe mai ou. Nrao bo chá khe loge loge se thoi nai. Bo se chung kma nuh hala, Soitan bai khe chubun di yo sole phai yag ye, Adam bai Hoba le abo bthai no chá ye khuilai ha. Chá ye khuilai ha. Isor mthaoh tongmo manoi no chá khe nrao thoi nai hing ye Kchusoyang Isor kau ri tongmo manoi no brao chá ye pap khe khuilai ha. Pap khe khuilai ha. Yar mi se Kchusoyang Isor brao no baptisma ou. Chubun no pho baptisma ou. Akhe Hoba no pho baptisma ou. Akhe Adam no pho baptisma ou. Adam no baptismaimo no tui ye tini salai na. Bible wo chung porelai na. Aro se chung biaram ni kautma no chung nuhkhouh ou. Chung pore na, Adam no baptismaimo ni kautma no. Yarung bsung sungthamma ni tang chisnima ni ching yo tang chichaih ni ro chung porelai na. Adam no khe bung hingphi ha, Nung nihih ni kau khna ye ang ta chá di hingmo bthai no chá ha ba, nung tangmo samung ni baoh ye ha ni sahka wo baptismaimo le kláinaiha. Nung rangma tong sungha wo dugu khe ye se ma chá nai. Tang chichaih. Busu bai chápang bai se achai nai, akhe nungbu samphang no ma chá nai. Nai di. Kchusoyang Isor Adam no baptismai ou. Nung ang ta chá di hingmo nihih ni kau la ye chá ha ba, ha ni sahka wo le baptismaimo klái ha hing ou. Ha ni sahka wo. Akhe nung dugu khe ma chá nai, busu bai chápang bai se achai nai, akhe nungbu samphang ma chá nai hing ou. Nai di ro abo ha, nai di bo ha le baptismaimo klái ye thamsong ha. Bo ha bo purthimbi ni ha le baptismaimo ha ong thamsong ha. Kau le mo mthaima di yo, pap khemo mthaima di yo. Akhe chápang bai, busu bai khe achai nai hing ou. Nai di, ro Kchusoyang Isor bo chápang bai busu bai kautma no samo le tma hing sing khe, biaram ni kautma no tui ye sa tong se. Chung phol phoka kái ye, muithai kái ye, aro chápang bai kma kma achaimo no samo ni kautma ya. Himba biaram ni abo chápang bai busu le biaram se. Bible wo chung nuh ou, chápang busu le biaram ni kautma no tui ye sa se. Boro wo Kchusoyang Isor bo chápang ni kautma no samo le biaram ni kautma no tui ye sa tong se. Biaram se, bo chápang le biaram se, abo busu le biaram se. Chung abo no example chung nai mai ou, Paul pho sa ou, bini thing yo biaram tongmo ni kautma no bung kma bai sulai ye sa hing sing khe, Aini thing yo chor kongha tong hing sa ou. Chung Dophinima Korinth bsong songchinima ni tang snima rao chung nai khe nuh ou. Tang snima chung nai khe nuh ou. Aro wo bung le sa ou, aini thing pho chor kongha tong ou hing sa ou. Chor kongha tong ou nai di, abo chor, abo bsu le tma biaram ni kautma no sa tong se. Sato Pol khe bini biaram mkoih nuhthaih ya, are sa ou. Bible scholar rao le sa ou bini mkoih nuhthaih ya. Abo bung sal ni waitham prarthana khe pho ham ya, are chung Bible wo chung mai ou. Pol sal ni waitham prarthana khe pho ham ya. Abo chor, abo biaram. Are ni aro wo, Kchusoyang Isor pho Adam no batismaimo le bsu bai chápang bai se achai nai hing samo le kmai se khe biaram ni kautma se. Abo ha wo joto suh phol phokra chung mui thai chung chámung kaimo le, abo chámung dei yo se biaram bahcha nai hing sa tong se. Kchusoyang Isor le. Abo ha le tma hing khe batismaimo ha ong ye thanngmo panda wo. Abo ha wo chung phol phokra khe mui thai joto suh bagan bauja khe ye chung mui thai kaimo, abo mui thai, abo mui se chung no biaram tuisanma mui khe bahcha ou. Abo biaram tuisanma mui thai khe bahcha. Mami abo ha le batismaimo klái mi. Are mi chung are chung uaingsouh nai na. Bo chámung se biaram khe bahcha ou. Abo ha wo chung kaimo mui thai se biaram khe bahcha ou. Chini chámung se biaram ou. Maximum biaram le chámung dei se bahcha ou. Chámung dei se biaram ong ou. Mami abo ha le batismaimo klái thanng. Thehma chung brouh rao kláimo panda wo. Chini thing yo thehma souhphaimo panda se biaram souhphai ha. Biaram dei se chung le ma thoi nai. Are mi se abo ha le batismaimo klái thanng ha. Je khe pho chápang bai bsu bai se achai nai, biaram bahcha nai. Chung are khe chung uaingsouh nai na. Nai di. Diabetes rao thanng sing khe, maha mani pho chámai ya. Mangso, tangso, maha chámai ya, dailo, alu chámai ya. Bini khe se chámung se warai khe bahcha ou, biaram khe bahcha ou. Cancer ni biaram no chung nai nai na. Cancer le ekdom chápang dei no. Rakhrohlai se tong cancer ni biaram le. Chini bsaoh sori no chákhloh naima se, chini bahai mthoi no chákhloh naima se abo. Chápang dei se abo biaram. Abo cancer le chápang dei se sa ou. Are mi chung are khe chung uaingsouh na, aro Kchusoyang Isor batismaimo le nang le biaram nang bsaoh souhphai nai ha. Nang le biaram mai ya nai ha. Joto suh nrao chámo abo ha ang batismaimo abo ha wo nrao kaimo, mui thai kaimo, phol phokra kaimo, nang ni warai khe se bahcha nai hingmo. Nrao khalai nang chámung le biaram khe se bahcha nai. Bodei khe se Kchusoyang Isor batismai se. Tre chung Bible wo chung pore khe mai ou example. Paul tre saphi ou. Roman bsong songchisama ni tang skuh wo chung pore khe chung mai ou. Chung pore lai na. Akhe Daud sa ou, brao ni tongthao cháthao ni mai khalai se warai hing ou, nai di. Brao ni tongthao cháthao ni mai khalai se warai. Nai di. Daud samo kautma no la ye Paul saphi ou. Tongthao cháthao khe brao noi kleh khe tongmo, chasmai ye khatunglai tongmo abo chámung se, abo mai khalai se warai ong ye bahcha ou. Nai di. Chini chámung se chung no mthoinaima khe bahcha ou. Tre chung Bible chung pore khe chung mai ou, Job ni boi pho chung mai ou. Zophar bung pho sa ou bodei khe chung pore na. Job bsong songkholma ni tang 14ma wo chung pore na. Bini houhsing yo bung chásoing hoihmo manoi rao le chubu merhouh ni bis se ong thanng nai. Nai di. Chubu merhouh ni bis se ong thanng nai. Joto suh chásoing hoihmo manoi rao le, abo chámung rao le, chubu ni bis, merhouh ni bis se ong thanng nai hing ye sa. Chung are chung uaingsouh nai na. Nai di bo chung chámung. Abo chámung se biaram, bis ni bahcha ou. Biaram khe bahcha ou. Chung are khe chung uaingsouh nai na. Nai di chung. Mangso bitha chá pho chini thing bsaoh sori khoti khe ou. Muithai pho chung alu chá pho chini bsaoh sori khoti khe thanng ou. Dailo chá pho bsaoh sori khoti khe thanng ou. Bodei khe chini sahka wo chung boyos ong ruh le, jesuh abo chámung se chung no waih khe naima, mthoi naima, chini bahai mthoi no nosto khe naima khe bahcha thanng ou. Nai di, chámung le chung no bahai mthoi hamri naima nou. Bahai mthoi kari naima nou, mthoi kari naima se, bo se chung thoima ni baoh panda wo abo bahai mthoi kari naima chámung se chung nosto khe naima khe bahcha thanng ou. Mami Kchusoyang Isor bai batismaimo tong ou. Chápang bai bsu bai se achai nai ha. Amang thaoh phi aro Kchusoyang te keha, bodei khe samo tongphi ou. Chapang bai bsu bai khe se achai nai, akhe nungbu samphang no ma chá nai. Abo samphang le kma? Hebrew kauthai bai khe herbs hing ou. Abo le, abo samphang le kma hing khe, bthi ma chá nai hing sa mi se. Medicinal plant se abo le. Abo herbs hingmo le medicinal plant se, bthi se. Are ong mi nang bthi ma chá nai, Kchusoyang Isor sasao tui mi sa. Nrao biaram ong nai, nang bsu bai chapang bai khe nrao achai nai, akhe nang samphang ma chá nai. Bthi ma chá nai hing se. Nai di, chung joto suh chung bthi chámo le samphang ni ching yo snammo no le khe na. Samphang bai khe ye snammo no abo bthi le. Yar mi Kchusoyang Isor sa tui mi sa ha, nrao le biaram nang khe bahcha nai, nang bsaoh biaram nai, nrao samphang ma chá nai. Bthi ma chá nai se. Yar mi brouh rao ni thing yo thoima souhphaimo panda se biaram souhphai ou. Biaram souhphai ou. Pap ni bo panda se thoima souhphai ou. Thoima panda se biaram souhphai tha. Yar mi chung joto bai le thoima chung klái ha. Adam Hoba ni busmoi bini bsa rao chung bo panda wo chung le thoima souhphai ha. Nai di, Adam pho 930 bosor khe thoi thanng. 930 bosor khe thoi thanng. Biaram bura khai bung thoi ou. Are mi chung choungma le biaram le, biaram ni yarung le pap se. Abo pap ni panda se chung thoima klái ha. Thoima panda se biaram bahcha ye thanng ha. Nai di, chung rao uaingsouh thai. Tei si ya pho Kchusoyang Isor Adam bai Hoba no snammo le, brao ni bsaoh le chumari nang se, glorify body se. Chumari nang bsaoh khe Kchusoyang Isor snam se, jonom bo panda wo snam se, thoimimo bsaoh khe snam ya. Thoimimo bsaoh ya brao no snammo le. Kchusoyang Isor Adam bai Hoba no poila snammo le, thoimimo bsaoh khe snam ya. Glorify body, chumari nang se, brao bsaoh le kara khau se tong ou. Kara khau se tong ou. Chung Bible wo chung pore khe chung mai ou. Adam bai Hoba le skang langta langti chung mai ou. Langta langti ya. Brao langta langti ya. Brekhe hing sing khe, brao ni bsaoh le chumari se kara se tong ou. Brao ni bsaoh le kara khau se tong ou. Chumari nang se brao le. Kara tongmo panda se brao langta langti ong si, nuhmai ya. Brao ni bsaoh kara tong mi. Glorify body se brao ni. Glorify body se. Kara khau se tong ou. Abo mangthaoh phi ya ye, Bible scholar le sa ou, ba Jihudi rao ni phrungnai rao pho no bodei khe phrung ou. Brao kara tongmo ni bthaima deing yo se, brao bsaoh chumari ongmo deing yo se, brao ni bkhrouh wo rainbow, chungling toi dei khe chor ting ye, colour reflex ong ye tong ou sa ou. Chungling toi se brao ni bkhrouh wo kara khau ye tong ou. Bodei khe se Bible scholar rao pho no khathoi ou, akhe Jihudi phrungnai rao pho no sa ou. Bodei khe se brao chumari nang body se, chumari nang brao bsaoh se. Abo langta langtimo pho brao si ya, mami brao bsaoh kara tong mi nuhmai ya. Bo se brao jokhon ni Kchusoyang Isor ni kau lai ya thanng ha, kau no pheh thanng ha, pap khe thanng ha, bo pap ni thoima khe thoima klái ha. Are mi se brao ni chumari glorify body kroi ye thanng ou. Abo se brao langta langtimo sikhlai thanng ou. Abo chumari kroi ye thanng mi, pap thanng mi, thoima bsaoh bang ye thanng mi panda. Glorify kroi tha. Kroi ye tha, Kchusoyang Isor roi thanng brao ni glorify body. Brao kara tongmo bsaoh brao mai ya tha. Brao thoima kláima panda. Biaram se brao bahcha thanngphai ha. Thoima se klái ha. Are mi se chung, are khe chung uaingsouh thai ro chung siatma le. Chung pho, we le, bo chini bsaoh papi bsaoh no chung bera ye chung thoipai ye chung bahcha bsaoh le glorify body chung nai se. Chung pho chumari nang bsaoh chung mai nai se, chung pho kara nai se. Nai di, Jisu Khristo pho bung thoi ye bahcha bsaoh le chumari nang bsaoh se. Kara se tong ou. Bini khrouh pho tang phuh wo abo Adam bai Hoba. Brao ni khrouh wo chinglai, chingling toi nung dei khe kara khau tong dei khe, Jisu Khristo ni thing pho kara khaumo chung Bible chung pore khe chung mai ou. Chung Bible keha chung pore lai na. Phnuh Splangmo bsung sung chima ni tahamo chung pore khe chung mai ou. Abo ni khe ang nuh ha, keha angel phainang chuha ni chumui chum ye phaikhlaimo. Bini bkhrouh sahka wo khe chungling, bini muhkhang khe sal dei, akhe bini yakoung khe hor ni thongla dei. Nai di ro, Johon no phnuh splangmo ni kautma se. Chuha ni ching yo chumui chum ye, bini bkhrouh wo khe, sahka wo khe chungling, chungling ni bini bkhrouh sahka wo chungling. Ro angel hing ou, boro wo bo angel phainang ha hing ou. Bo le Jisu Khristo no sa mi se. Nai di, ro abo Johon le abo Jisu Khristo ni bsaoh kara thanngmo, yatheih khe kma hing yo, bini yakoung khebu hor ni thongla dei khe sa ou na. Bini muhkhang khebu sal dei khe kara khou ye. Akhe khrouh wo khe chingleng toi, chumui no chum ye. Akhe phaimo no bung nuh ye se bung le Jisu no snimai ya thanng se. Are bo se bung le soi ha angel phai nang ha hing se soi ti mi sa ha. Bible scholar rao le bodei khe se phrung ou. Ro Johon le Jisu phaimo no se sni sao ya ong ye se bung le Johon ni phai nang ha. Are ye mung khum sa ha. Angel phai nang ha, angel bai bo akhe sulai ou. Bo se Jisu Khristo phaikhlai mi se, amo se bini muhkhang sal dei kara tong khe ba snimai ya Jisu hing ye. Rein khrouh wo khebu, tei phuh wo Adam bai Hoba sung dei khe, chumui tui kara khau ye tong ou. Akhe yatheihbu hor slái dei khe kham ye tong ou. Are mi se, tini yo Johon le Jisu Khristo no snimai ya ong ye se, angel phai nang ha hing ou. Are mi chung uaingsouh nai na, chung pho chung thoi ye bahchamo bsaoh le, o chung se kara ya, chini pap ni bsaoh wo chung kara mai ya, bo chung thoi ye bahchamo bsaoh le, chung pho kara nai se. Chung pho kara nai se. Chumari nang bsaoh chung mai nai se. Chung Bible chung pore khe chung mai ou. Daniel bsung 72 ni tang 2 ma bai tang 3 ma chung pore khe chung srai khe chung mai ou. Chung pore lai na. Akhe purthima ni hadori yo klái ye muhtoi thanng tongnai pho, baohha khe jonom thangmo rangma mai ye, baohha khebu lachi nuh ye jonom wo brom kroima khe ye bahcha nai. Tang 3 ma. Akhe singkrung brouh rao khe nougkha ni karanaima rao dei khe kara ye choung nai. Akhe gbangma brouh no tumulthihma bai saohtoi philri tuibinai rao le jonom wo athuhkhroi kara dei se kara ye tongnang nai. Nai di ro. Jonom wo kara ye tongma ni kautma no sa ou, athuhkhroi dei khe kara tongma ni kautma no sa ou. Tumulthih khe being no khupor kaham sa ye tumulthihma wo tuibinai abo evangelist rao le, brao le athuhkhroi kara dei khe kara nai sing sa. Isor ni samung tangnai rao ni maimarma no ro sakhnari tong se. Keha suh brouh no Jisu ni khathoimung wo tuibi ye, sobi ye tuibi mai ha sing khe, abo dima brouh rao le, abo tuibinaiha le, Kchusoyang bai khe ye brao no sorgo wo tre ba khakchang se, athuhkhroi dei kara tongmo, glorify juda juda tini chung karamo juda juda chung nai se. Juda juda chung nai se. Jisu ni bo ye ang kma bsa jora samung tang, abo suh se ang, aro maimar ang tong nai se. Karamo juda la nai se. Chung glorify, chung karamo chini chumari, chung juda la nai se. Amo ro phrung ye tong ha. Nai di, gbangma brouh rao no tumulthih bai saohtoi phir ye tuibinai rao le jonom wo athuhkhroi kara dei se kara tongnang nai. Nai di. Tumulthihma wo phil ye tuibinaima, saohtoi phil ye tuibinai. Abo le jonom wo kara ya, athuhkhroi ye kara tongnai se. Are mi chung siatma le, nai di, chung biaram, tolo chung bsaoh biaram nang no. Chung bsaoh biaram nang se. Bo se chung, uaila chung thoi nai. Bo chini pap ni bsaohma, chung uaila chung bsaoh no bera thanng nai. Chung bera thanng nai no. Bo se chung thoi ye bahcha phuh le, chung chumari nang chung bsaoh. Tai si yaphang wo Adam bai Hoba brao chumari nang ongmo dei khe chung pho chumari nang khe chung bahcha. Jisu Khristo se nai di. Abo pap no, nai di, abo chápang bai abo bsu pap no bung se taing khing ou. Abo pap dosa no bung se taing spleh ou, taing khing ou. Abo no bung Kalbari kros wo thoi phuh wo, chung are chung uaingsouh nai na. Bung bsol ni bsu hung ri ou. Chápang ni bsu hung ri ou. Abo chor bung no hung ri ou. Tma mi sing khe, nai di, Kchusoyang Isor batismaimo tong se, abo chápang bai bsu bai se achai nai. Abo batismaimo no bung le Jisu Khristo taing khing tong se, aro se bung bsu hung nang ou, bung Kalbari kros wo thoi phuh wo. Bkhrouh wo bung bsu hung nang ou. Chini batismaimo no bung le abo no taing khing tong se. Chini batismaimo no taing khing tong se. Yar mi chung siatma le Jisu Khristo no chung khathoinai rao le abo batismaimo ni chung youhmai ha. Nai di, Jisu Khristo chung no tuikhouhmo le abo thoimo uainima, bo chung uaila chung thoi nai. Mami Isor kau rimo tong ou, nrao abo chance khe thoi nai, aro panda chung uaila ma thoi nai se abo le chini thoimai mar ong ye tha, bo se thoimo uainima. Abo ni chung no le Jisu Khristo le tuikhouh se. Chini bsaoh bai phola bai khe thoimo ma no chung no tuikhouh se. Taoh chung thoimo le chini bsaoh thoigra mi se. Bo se chini abo chini phola. Phola bai chini bsaoh bai khe norok wo kláima abo no thoimo uainima hing ou. Bible chung no bsai khe phrung ou, Phnuh Splangmo bsung songkhorma ni tang 14 wo chung pore khe chung mai ou. Pore na, abo ni khe thoimoma bai kthoi para rao no pho hor brung wo khuisoing yag ha. Bo hor ni brung wo kláimo no uainima thoimo ong ha. Nai di. Hor brung wo kláimo no hing ou, norok wo kláimo no thoimo uainima ong ha. Thoimo uainima ong ha. Are mi chung uaingsouh thai. Jisu chung no tuikhouhmo le abo thoimo uainima ni chung no tuikhouh se. Ang thoimo uainima wo klái ya nou. Ang abo thoimo uainima wo jonom wo hor kundu wo klái ye tong nou. Nai di. Taoh chung bsaoh biaram nang se. Bsaoh biaram bai khe chung tong ou. Bo se chung Jisu Khristo no khathoinai rao le chung bahcha phuh le, chini thing mungha bsaoh biaram kroi khe chung bahcha nai se. Mami Jisu se Kalbari kros abo chini biaram joto no, chini dosa pap ni dosa no, batismemo no bung se ho ye Kalbari kros thoi ha. Are mi chung bung no khathoinai rao le bati no dosa spleh yag ye abo no chung biaram kroi khe chung bahcha nai. Bo se Jisu Khristo no khathoi ya rao le, abo dosa, tai se yaphang wo Adam bai Hoba no smehmo dosa, bsu bai chapang bai se achai nai, biaram bahcha nai. Abo hingmo dosa se brao no taing kheng yag yo khou. Mani brao Jisu Khristo no khathoi yamo panda, abo no brao le norok wo klái phuh wo brao ni biaram bai biaram tre tre biaram hamyama brao le bsaoh wo gba phai nai se. Norok wo biaram nang khe brao le dugu kosto tong kekto ma tong nai se. Waskrehmo bai kamo zaga se ou norok wo le. Abo zaga no. Nini bsaoh wo biaram tre, ro nung purthimbi yo nung kma biaram mai yag tre kta biaram hamyama se nung banai se aro norok wo le. Nai di, chung uaingsouh nai na. Norok wo klái hing khe chung bsa jora wo chung waskrehmo bai, kamo bai chung ma tongnai chung samai ya. Bo se chung khathoinai rao le, Jisu Khristo ni hiyamo, Jisu Khristo ni uaingsouhmo, Isor ni maya chini sahka wo mthoih rimo panda wo. Jisu Khristo se Kalbari kros abo chini bsu ni batismemo rao no Jisu Khristo se Kalbari kros wo thoi ye tuikhouh nang pai ha. Are mi chung no chumari, tei ma sala chung no chumari, chung no kara tongnai se, glorify chung body maiphi nai se. Kchusoyang Isor ni yaphouh khure chung tongphi nai, sorgo groinamo chung no tongphi nai se. Are mi khakchang ha tini rao bai khe Isor ni kautma salaimo chung bchimai ha. Biaram le tma hing sing khe pap ni bthaima se. Abo pap ni bthaima wo chini se chung biaram souhphai ou, thoima chung souhphai ou. Akhe chung khathoinai rao le Jisu Khristo ni chung no tuikhouhmo chung maiphi ha, chung no chini bsaoh biaram nangma, bsaoh biaram kroi khe chung le bahchaphi nai se. Chini bsaoh wo phuh mungha biaram kroi khe chung bahcha nai se. Perfect boyos khe chung bahchaphi nai se. Chini thing yo bari khakchang ye tongmo Jisu Khristo ni chung mai mi. Ami khakchang tini Isor kautma salaimo, gothe mai chámo ni tong khe chung Isor srabo kta khe.